Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli Atuál, atu atualiza ba ita-boot sira katak Jardim Farol hahú inísiu konstrui ho paizajen ne'ebé furak no jardín ne'ebé matak. Maibé daudaun ne'e jardín ne'e furak hahú mihis daudaun. Tanba la iha atensaun espesífiku husi parte relevante. Atu hatene di'ak liután kona-ba kondisaun no mós paizajen furak Jardim Farol nian ne'ebé uluk furak maibé agora nia ladún furak ona. Tuirmai ami sei hala'o entrevista ho seguransa iha Galeria Memória Vivo ne'ebé nia sei tau matan hela ba jardín uitoan ne'ebé loroloron nia tenke rega hodi fó matak nafatin iha parte uitoan ne'e, maibé parte seluk hahú maran no ai-oan sira ne'ebé uluk kuda mós mate ona. Tanba ne'e atu hatene di'ak liután ami sei hala'o entrevista ho seguransa Galeria Memória Viva iha Farol, Dili. Loron di'ak, señór. Loron di'ak. Señór, bele esplika uitoan tanba tempu barak ita servisu ne'e ita akompaña direta atividade hotu iha jardín ida-ne'e. Pelumenus, bele esplika uitoan jardín ne'e kondisaun agora daudaun. Iha ne'e ami tau matan ba ai-horis sira-ne'e, ho nuu-oan sira-ne'e, tanba prezidente mak haruka. Ami haree sira-ne'e tanba besik galeria, ema vizitante sira mai mós, tenke haree ba ita-nia jardín tenke buras ho matak. Ne'e mak dehan ami tenke tau matan ba sira-ne'e, sira mate ona ne'ebá ne'e, ita maluk estudante sira, ou kolega sira, mai tuur ba iha ne'e halo mate hotu du'ut, i estadu la tau matan ema seguransa ruma ba rega ai-oan sira-ne'e, no du'ut sira-ne'e mate hotu. Iha ne'e mak ami sira estadu tenke tau matan ba jardín ne'e furak di'ak liután. Oinsá ita observa vizitante sira mai vizita jardín ida-ne'e? Pelumenus sira vizita ne'e kuidadu ai-oan sira ne'ebé iha, no mós fasilidade sira ne'ebé iha jardín ne'e, pelumenus sira kuidadu ka lae? Sira la kuidadu, sira mai bele sira estraga tan. Sira mai tuur, halo tuur, arbiru de'it, soe fo'er arbiru de'it. Depois mak ami hirus sira, ami dehan kadeira iha ona, hanusá mak la tuur iha kadeira sira-ne'e, ita-boot sira mai tuur iha du'ut laran. Tanba ita du'ut ne'e ita kuda, halo matak ba ita-nia nasaun. No ba jardín ida-ne'e, ita hotu iha ita-nia rai doben Timor-Leste ne'e. Ita hatene katak jardín ne'e husi estrada sorin ne'ebá to'o ne'ebá ne'e, pelumenus iha sorin barak du'ut mate, ai-oan mós mate. Maibé iha ita-nia resintu ida-ne'e sei buras nafatin. Karik ida-ne'e loroloron ita rega, atividade rega nafatin hela de'it? Sin, ida-ne'e ami rega. Ami rega loroloron, meiudia dadeer, ami rega nafatin, ida-ne'e mak matak hela ne'e. Ida-ne'ebá tanba sira-ne'e mate ne'e tanba estadu la tau matan i bee mós la iha. Ha'u sugere ba estadu, tenke tau bee iha bee ne'e, leten ne'ebá para tun mai bee ne'e bele sirkula ba jardín laran ne'e. Maluk haree-na'in sira, hanesan ohin ita akompaña ona entrevista ho seguransa iha resintu Galeria Memória iha jardín ne'e, nia ohin esplika ona katak jardín ne'e bee mós mak sei difikulta oinsá atu bele halo buras no matak du'ut nune'e mós ai-horis sira ne'ebé iha jardín ida-ne'e. Jardín ne'e governu liuhusi Ministériu Obras Públikas oferese ona ba autoridade munisípiu Dili hodi hala'o jestaun oinsá atu bele kontrola nune'e nia funsionamentu bele la'o di'ak nafatin. Tanba ne'e, ami sei hakat ba autoridade munisípiu Dili atu hala'o entrevista ho Francisco dos Santos, hanesan sekretáriu munisipál ba Planeamentu, Investimentu no Dezenvolvimentu Integradu munisípiu Dili nian. Tuirmai ita bá akompaña entrevista ho Francisco dos Santos. Sin, iha duni jardín ne'ebá, iha konstrusaun husi Obras Públikas 2023 i 2024, sira entrega mai iha munisípiu Dili para halo jestaun. Só ke ami problema uitoan ho bee. Entaun, neste momentu, husi munisípiu Dili rasik iha hela prosesu atu halo fura bee ida para oinsá para atu bele enxe ba iha kareta tanke sira para atu hodi rega. Maibé ami nafatin toma responsabilidade iha ne'ebá, ami-nia ekipa, ita-boot sira haree iha ne'ebá, ami-nia ekipa sira iha ne'ebá hamoos iha ne'ebá fo'er, no mós haree jardín ai-funan oan sira iha ne'ebé mak hadi'a, ida-ne'e maka ami halo durante ne'e. Só ke problema uitoan mak bee de'it. Ne'ebé dala ida tan ba jardín ida-ne'e, la'ós jardín ida-ne'e de'it, jardín kuaze iha Dili iha kuaze 21 maka identifikadu. Ne'ebé maka husi turizmu rasik entrega tiha mai iha munisípiu Dili, iha tinan ida-ne'e. Entaun ami la tinan kotuk, maibé tinan ne'e ami lakon se, osan la iha, maibé ami tau fali planu ba tinan oin. Ne'ebé ami prevee ona iha ne'ebá para atu halo manutensaun ba jardín sira ne'ebé maka turizmu entrega tiha ona mai ami. Maluk kanek-na'in sira, jardín mak hanesan fatin ne'ebé refreshing no oinsá ema ida-idak bele hala'o atividade, ezersísiu iha fatin ida-ne'e. Tanba ne'e, hanesan ohin ita akompaña ona entrevista ho Sekretáriu Munisipál Dili ninian, prevee ona orsamentu oinsá bele buka fatin ida hodi fura bee moos nune'e bele hamatak nafatin jardín ida-ne'e, nune'e bele dada nafatin vizitante sira mai vizita hodi hala'o atividade, ne'e mós hala'o atividade ezersísiu iha fatin ida-ne'e. Hanesan ita hotu hatene, kapitál Dili jardín barak ne'ebé funsiona, maibé konsiénsia husi komunidade nian seidauk másimu, nune'e sei soe fo'er arbiru, nune'e mós la kuidadu fasilidade públiku hirak ne'ebé governu investe hela osan ba hodi harii. Tanba ne'e husu entidade hotu-hotu atu iha konsiénsia oinsá kuidadu sasán sira-ne'e no sente sentidu de pertense nune'e hodi sai útil ba ema hotu iha Timor-Leste. Husi Jardim Farol Dili, Anito Soares, Joanico Araújo, Tatoli.